dihaposo hot maho dihatuao sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tubuh malasa tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuh arboru nasanap cara mertua dijolotan dijoloni Tuhan gabe maho gabe maho gabe maho rapor helaki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tubuh malasa tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuh Oh, ya. Babatangnya tak. Puji-puji dok mulai dari kesehatan dan Tuhan. Kalau kau berhasil untuk bisa melihat apa Tuhan maksakapan dengan buat jadi modal kalau suci perbelas pasar Tuhan. Tuhan terlalu kaya mana sudah nang kau semua di Tuhan. Tuhan tidak berani dengan Tuhan yang berat yang Tuhan. Kau matu dulu dan naik ke bawah apa tadi. Akal semua. Tuhan sudah berani dengan Tuhan. Sisa dengan orang-orang dari pas
Amin. Nara, hitung atul. Anak, 1, 2, 3, dokong. Iya. Oke bang, Kulit kita. ingat tuh bang, langkah kanan. Kaki kanan Ya. duluan. Oke sip. Jadi budu tong ala di kata pala masa sono budu sono acara muhani. Na Muhammad Karanyon. Jadi setiap dihida nasian bona kasugi. Dia kama. Tengah aja nih. Tengah boleh hulak.
hula-hula namin na urakotok kami. Jala sa ngalido tutu mangihuton diak kanak somal tiulaw kamu dung naong uparadihami o partu adata na disol. Jala disope pasaton nami ma lima pinggan na hok dihutulan na do parbuetir marsiak kok musero na urat siar subak soni diak ka sinamot na gudangi deno pena Roma ami pasat tuamu Gabi sa oras. Doon sa mata, di na lang magjalok tinggan. Mulati madi hatta, mulati madi hita di bagasan manugoton, di pernakot ni matanyari, iba tutu nunga cukup kita nunga di bagas si bagan diktuon, di naroha muna, pasahaton, pinggan nahot di hubulan na. Dalat tamaon maktami yang tuloy bata, ima dinalahu mamulay, mabuhay ulot tadi bagas manugoton. Khotma panggabi parurasan dihita namar hula-hula marbur. Songoni na marisihon boras sipirito di primato dita. Na dua belah pihak. Parburu songoni nang parana. Saya digonggok Tuhan ma hita salubna songoni na marisihon na puratiar. Tiar ma panggabi tiar parurasan dihita namar hula-hula marbur. Songoni ma ringgit siti suara na tinopan ni dirgarata. Senggit ma dapat akka apa bagana romak dihita na marhula-hula berburu asi maruhatta asi maruhan itu hatta sai pasaut temma dewata ima dinalahu mamuai lot tadi bagas manuguton buhama panggabian buhama parurasat dihita na marhula-hula berburu so ni manang di anak kunami dinalahu pasongjok kon di parumah tangga ni ang dia ma dapat akka na niluluan so ni nang diak ka narikot diak ka permumun ni hamuna iya nakon nami dinalahu urong nami hamuna tubagas joro ni hatta jaro pasu-pasu perbagason bahiti na poso ni hatta tuama napasikoponi hita saluna nama hula-hula berbu saat-saat ni soluma saat matubetuen nungay pasat tamu pinggan na bulan saat mahita tu panggabian saat mahuras berarti mak hula-hula namin. Ako na ditiki malugok ni Ariam. Ipabitsan ni matanyari. Pinarohami. Pinaraho. Mangudahon ada na hokbar diak kaudota. Ima di na mamuhamuhay matok kita. Ako na ditikyon. Ima na marhasohotan anak guru. Kau mengalap pasuk-pasuk perbagasam mak yang nak kota tu bagas coro di Tuhatta. Jadi di sondro rohami. Nanau pasahaton, nau patu pahami Tuhamu. Tuk songonok peraja nami, tupani si panganon. Nau naik si pasaton nami Tuhamu ima si panganok pamuhay di ulang tapada ikon. Otik sasadia pion. Si pangano na upatu pahami Tuhamu raja nami. Asimat pengrohan itu hatta tujulason tugodang na matok pinasuna. Kasasi titik masih opa kolang-kolang para hukna. Otik sasadia pena si pangano na upatu pahami raja nami. Sayang dia mamasu-masu amat kana matua di kata tugodang na matok pinasuna. Sidok bodi mahami. Mau jadi Hiburan rumahnya itu. Perputaran ini, aku ini harus. Hatta mulati madi hita salubna na marhula-hula berburu ima dinalahu mamuka. Aka perhula-hula kita nuang. Jadi sok kami nuang rob mengusung dekke sau, dekke sidiu. Le itu dalat doa dihita di bagasan manugoton ima dinalahu mamuhay dia kolota dinamasakka di anak kota dinalahu majalo pasu-pasu perbagason marhuti na poso itu hakka jadi tuk sonok pelang dek kenang kasatan itu hamuna
Lasmar hamuna nangat tono. So hatan ni tua madohono si kiti benda kulang-kulang pangadukna. Sonok pedek kero basata bisa kulang ma pinasuna. Kos mahita kesalah. Terus kasih karang. Dakse terus dong masih jalan. Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan ni basah sasadaho dioluki manggohi kaki Tunaso jadi mubah Nako di pangan roh haki Ikon rapita dua Ratu dorong marang tu dorua Tulok mata ako hasian
lupa iyo siyaku Unang berhati Tuhanku Haholong iyan Sayang iyan Songonang makaholong ihon Disudidingkan di basan dot asini roham tong patarhami saningan nami Tuhan saat kami tu bagas nami di bagas nyaman nami na udah foto kami di son alani melihat mariho Tuhan nang dia ke ulang nami do peturan di bagas sadarion mana mga ramoti mga liab dami na sumurungi siap ko Tuhan terlubung di Tuhan dia di parana do iparboru udang do Tuhan akan pemikiran nasida Tuhan nama masuk pati urulan nami di bagas sadarion di Tuhan lihat tirniari di kami asa berdalan ulani di bagas alas nirona naik ke Tuhan yang berkama kami siap bagas sok Tuhan mau menongko bagas joro di Tuhan pasu-pasu kami di perjalanan Tuhan asa anggi mardalan ulani di bagas alas niroha jala maruli kami Tuhan diaka selas niroha di bagas sadarion alani ali Tuhan pas hatami daging nang terdinami Tuhan mau mana mangaramoti kami jalo kami jalo tangyang kami amin. Oke. Betapa hatiku berterima kasih Yesus Kau mengasihiku Kau memilikiku Hanya ini Tuhan persembahanku segenap hidupku jiwa dan ragaku sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan hanya ini Tuhan permohonanku terimalah Tuhan persembahanku pakailah hidupku sebagai alatmu Keren. Posting. Dulu bapak scan lungin naro.
Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Langsung masuk aja Bang ya. Kama ulota tapudi tuanta marhete nomor 500 ono politia ayat sada ta ori 2. Satu
marhite-hite goarne di bata ama, doho goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarne todi parbadia, di pasaur madamena tutodi munabe. Amen. Jadi di toppa di bata ama jolma itu miru rupana ditiruat to de bata lahu manoppa ibana, bawa doho boru-boru nasida di toppa, dungi di pasu-pasu de bata ama nasida, ninna de bata ama tu nasida, mar pinopari mahamu asa sobar hamu kuria. Unang ma balocok kamu najat aloni najat, pangicahion aloni pangicahion. Dipasiding ma pacahaton diulahon ma nininggan, dilului madami ima dilia. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua kijang. Hodo na mangaturhon pardongas saripioni. Dida hodo dongan namion sampai tua lubat turuan. Dohot Febri Nurti Carolina Panjaitan. Marsakap naing marbagas. Jalan arodo nasida mangido pasu-pasu. Saya tatap manasida di bagasan asni roham. Pasu-pasu jalan ramoti nasida marhite-hite pak kaholongim. Rajai manasida marhite-hite ton di perbadia. Asa mamuka jalan marujung di bagasan dame. Pardongas saribion nasidai. Tangihon matang yang namion. Marhite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Di Tuhan kita parhite nomor 750 ayat 1 dan 7. Damai ni debata na sumulong siya sanu naroha. Iman ang maramuti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Shalom. Selamat Natal madihita sanutna. Hatan itu hata di bagasan parsawatan yang pasong. Dinana najalo pasu-pasu parbogason anak do boru ni kuriai tar surat do di Matius 10 sia ayat 6 sonoma idok hata di debata asa idada dua binasida tumsada daging do ope nam pinalum ni debata dam jadi sirangan ni jolma ido saatna dihabuna nah holongan di bagas di boru muli Febri Nurti Carolina Panjaitan Sarjana Pendidikan. Hatan itu hata gembason naik padukuhon parumah tangga munak dumacalo pasu-pasu hamu siat jebakan. Na berjulu di Panampauni di Topari Batado bawa dohot boru-boru. Jalan nasida di Topari Batado Ima
sarupa dohot debata jala tudos tu pangarahon di debata bahwa mereka segambar dan serupa dengan Tuhan Allah. Molosaha tibana tu panah pauni lalu dia donasida di topa. Jala dilewat tu tugas tanggung jawab donasida. Ajugari mas bere kamu sonari bahwa tu HP anak tahun berupani debata di bagasi dulu. Odo HP ina tahun sumang tu pangarah ni debata di bagasi dulu. Molodunggo songoni ibadah bahana pinadung ni debata badang jadi serang di colmani. Ayalanya hon penasira ayah diberi bubuh ini amat tidak semua bubuh ini debata. Alai Allah sifata buhi pembunuh, buhi pengkhianat, buhi akalana asing na tinopana asing. Bahkan saya jujur dan dengan bersinar buhinay. Semoni do nang inatay dibereng amatay. Lam lele, lam roa, dung lam roa dibereng gabe sumubuhin di setan. Ujung ada tangon be pajupang, mau pajupang tong sumarbada. Alai mau buhin di bakado dibereng nasida, beh ulinay. Dia do na ado disi harap mohonna, haurionna. Warna ma natinokpan debata. Jadi iku marsiajar do hita mapain buhitai sumubuhi ni debata nama pahita. Unak sumubuhi na asing. Jangan libi. Di bahini buhi ni debata nabuhi nuai tapi apalado basol tadi yang disodakon Tuhan debata mabuhi na duhita. Duhita lima akan nahulung. Ay marsinod ng dubuhin ay. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Dungi dipasal rumah damena tutup kita. Imam molo buhini debata. Uli buhi idang alani na dirias ibana. Dipaulu di ibana. Alai uli buhi molo sarupa doh debata. Jala kudus itu debata. Dungi dung ditompa debata jomong. Dado bisia dan Tuhan. Tapi dia akan nanti mempanah asika berpasang-pasangan. Tapi dia akan warna gajah, korbo, inahan saat dihitau warna. Alai rumah bisia dan Tuhan. Demi rumah dibata tudilina sendiri di dokma dan dengan sesada bawai tujuh. Kubayang lagi ibana sada berupa kurupi di ibana baik akutna. Demi di baik debatama tarne urung sia temu. Dibuat matulah kusuk lain. Jalan dibuati dilakukan pema sibuk tupak badan lain. Ditompa mau dijadikan mau gabe colma. Ima perempuan sia tulang kusuk sia temu. Dan sia tulang kepalana, dan sia tulang patna, dan sia huli-huli di tangan. Alai sia huli-huli di kusuk ini. Molo alas yang huli-huli tangan. Molo siang huli-huli di Bandung. Kalau mau nama tu so si digi-digi rumah. Alai dani siang huli-huli ni rusuk nau dibuat. Asa adong domana pangrupi di ibana. Doma pangrupi. Doma pangrupi dan pembantu nakaning siap tulang tangan daw. Doma pangrupi dan nama rapatan kolan si suruh-suruh si digi-digio. Atau emang alana nama sahi nungal lunas argam. Ai argado di pembantu di jago. Anas. Seakan-akan bui itu horcoma. Tak situ horcoma. Alai imaju adat. Tinggal di tulang. Nah nama rapatan di situ hori dengan manhor jormai. Alai saja persoalan ni maka nababat beliau maka pencinta itu tuh hori. Dan nagari di tuhor soal kutinoni. Bangun tusuk ablokor. Ya molo gali ablokor. Molo dan tupe soal saya ina di mana ablokor tani masih baunya kamu.
sian. Jalan ihot ni kamu nggak dua imako ido rangkar ni nasibnya. Dibuat oleh saya pulang musuhnya. Itu paling utama. Tentu nulis itu mau dibagi bagi. Saya pulang musuhnya doa. Nasa pilu jauh saat di Jakarta menelio. Dosa untuk di Jakarta bawa mangse. Tubuh nabasugi asal apa supasu. Di Jambi, di Jakarta, di Jambi. Ya, Jambi. Jadi duk semari di Jambi dapat kondisi. Dung dapat di Jambi, dungi dibuat bagi daun asa tanpa sepasu. Nasa diduk sisa pedo padi tu dua-duana. Umah menghadap be tulang busuki siap nebu. Dungi dari sededek mahani. Dan hidup Nayo na sa dedeki ima na suda dan dua. Ada na pengakuan siang sisape madidokon molo mewakili siada di bana. Odo huli-huli siang huli-huli ku jala sibuk siang sibuk. Debatano naman kanyo jala dide ang manituaw. Dalauli do naman masari molo ta bodo dan keberhasilan naman rumah tangga. Molotaboto jodoh adalah di tangan Tuhan. Dewa odo holi-holi itu jalan sibuk siang sibuk. Molo holi-holi siang holi-holi itu dan mungkin rosa kami dan mungkin bayang kursi kekerasan dalam rumah tangga dan mungkin ponggol holong holi-holi. Molo naik ro siangan pangalan manang mobil manang kereta HP naik di toko di mana ala holi-holi itu dilindungi dia. Hokko bibana. Ima pengakuan di si ada terus tahu. Dungi apa itu? Soalnya orang si Hawa sebagai penolong tusiada. Totong ibana ikon ada kapal sauna. Au do HP siaro do HP yang di bahani di luar manasida aidada dua binasida tun sadada dundo on marihamu alinauli binasa ni tuhatai alina sejarah saling Super Fugas Onisian Bagas Jo
Jehovah tutu si parmahana, Jehovah tutu, Jehovah tutu, Jehovah tutu si parmahana. Ai dang dahurang madamaha molo Jehovah dongaki. Ai dang dahurang madamaha molo Jehovah dongaki. Sai sonang rohaki di patong ondok tujak paranalo mai sai di togu doa tulang bumi sonamani nampe mardalana, nampe mardalana di linggo mania mateani dang be mabiara, dang be mabiara. Ai ho dongan-dongania tukot mudo patahin totong mana pula di patong ondoa tujak palana lomai sai di togu doa tulang bumi sonangani. Ai dengan di basah nang asini rohan nasai totong mangi uki hutan Jehovah do totong, Jehovah do totong, Jehovah do totong mano guno guton ikon salelengau ni tanohon. Tok tok mano buang. Sing
Atong tangiho kamu majolo hata ni debata taringot turuhut pardongas sarpion ni harap Kristen. Dum ditong padebata jalmai di dokibana ma dang denggan sa sadabaway pujung. Ubahin madi ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahin akuna kuria. Mati Tuhan Mahamu yang dia Aku ni didok Tuhan Yesus. Ganut na paulakon na niulina iya soala ni na marmainan na pangalaku percaya. Pangalaku do nang mamabuat na sirangi atau na pinadung ni debata akan jadi sirang ni jolma. Songonodo didok debata tu bawa. Hamu akabawa kahulungi hamu mapar di hutang nabe songon Kristus nama kahulungi huriai. Jala mangalehu dirina hamu kopsa. Unang murukang dopa nasida iko maroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songon donga panean di hamuluan nasora sudah kuria. Dungi songonodo didokhakan debata tuaka boru-boru dioloi akaparupuan mabawa nabi songon panguloi na dituhani ay bawai do uluni pardihutanga songon Kristus uluni huriay iko potor porman toman mardongan halapohon dohot haminahon nito di parangin ni borbomi imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. Atong songon aka nama parangehon hakan ni watamahan sumulukon para sinerohaon dohot habasaron dohot haserepon neroha mahamu masih pauniunia mahamu dohot masih asia-asian saluhur riding niroha muruk rimas panunggahio dohot pangicahio ni dau masih akan alai dikicang ni saluhur nai masih haholong mahamu. Ai dorah kurahun ni nasutenggan bungi dame nasihat debata ima mangarajai bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahimuna marhite-hite hata manang pagbainan totong may marhite-hite goar ni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna atong nga dibegi hamu hata ni debata taringot turuhut pardongas saripeon ni Parsaripioni naman kumaang wan jumulo diho ade panguli sapetua lubat turuan olo doho makajongcokon di jolo ni debatano poto saluhut doho di jolo ni akadoman na penudison na dipangidoro hamdo si Febri Nurti Carolina Pajaitan sarjana pendidikan nani rirmon gabe doho musaripe olo doho makaholongi ibana sian nasaroham dohot mangulahon sian nasabugum huhut maparangehon parange nabadia rap dohot ibana na olo doho mangajuaju dohot hagalion natun surat humurang parangena jalan nasotupa kaulahon manang tali konom ibana paima disirang hamatia kamu sogot mono nak sadado ham mangului sanuhnai dokma alusmu. Namanuk kumau dohot diho aleinan Febri Nurti Carolina Pajaitan niririk ni sisape dua lubat turuanon bahen dongan nasaribe. Naolo doho makajongcokon di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni dongan na penudison na dipangidoro hamdo si sapetua lubat turuanon gabe sinodukmu olo doho makaholongi ibadah sian nasaroham doho marpangalafon na badia rap doho ibana pabuharap Kristeko jala nasotupa mahilolo ko manang talikonum ibana paima disirang hamati kamu sugot molo na usadado roham manguloi sanuhnai dokma alusmu.
Atau maslihun at tamasyam mahamu bahwa hukni kamu. Naposoni debata doau nama puan hatana Tuhamu marhite-hite goar ni debata ama anak dohotor di perbadia amat do nabi nadomu ni debata dan jadi siram. Amin. Di pasu-pasu jalan ramuti Tuhan debata mahamu di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopak ke Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasor hum madamena kutor di nabi. Amin. Dabigema